Good morning guys. Na ako dire sa mga flowers sa ibabaw. Ako silang giduaw guys kay dugay nakuha ka are. Og sayo pa kaayo ron sa buntag muna nga presko gyud sila. Ako silang tan-aon, apil mong tanaw guys. Tanama ang mga flowers diri. Wow. Cute kay guys. Cute kay guys, no? Ang mga flowers diri. Napagyud sila diri guys, oh. Sorry ko diri guys, kay daghan kay ni sila diri ba. Dugay na nako maanhi. Napayin sa ibabaw guys. Kanindot nila tanawon guys. Bisan kanang kapoy itanom guys pero nalipay ko magtanaw sa ilaha. Kanunay ginako sila nga tagaag panahon. Bahalag unsa ko ka busy pero nihatag gid sila og kalipay sa akong mga eyes. Good morning guys. God bless us all.